Is ngasi di ai thengdokre ne chatkadoriba lambi sina maron ama sangbane aina ga lambi maron ama kawganbane kamai tawni side numit tasin grabadi lambi jom ata uraroi ai kadai da no lehobana pharani ithanta chatpadi ngamlaroi o asida laisang ama leire masida oina hekta leklagi ho kana kana lege kana amata gumakte ne miga amata leitaba jala o laisang jibu kana kana lege tare tare ai tholake mo kari haige lakpano ibungo ojabu aise langphaidagi halakpada ngasi di thengdokre aigi yumsu yamna lapi ngasi di yumda hanba ngamlaroi aduna laisang sida ngasi ahingsi mata lecture ge haije ge tawbani fare fare ibungo laisang manungda tumpham chafam marang kaina leibani lao lao yamna nungaijare ojabu ado nangbo hayeng kayam nganna chatkadabno ai hawdokpirowro yarani da ojabu aisu yaho dum nganje hawdok piraktrabasu yani da ai dum hawgacharaglagi fare fare atudi pothanaba tawrasi nong ngalini tawrise ai di onthok na nungain tumlura male laisangi pujari se hawgatringai da chalhorage ai nongsu hena ngan thorakle ai bo ngarang pochai purakhibrane karisu purakhida maleda ai na ngarang chalruibdano kadaidano ningsingba ngamdrene tawrise fare ai yum yawnaba chalhorage mani nang di kadai chaluriba karigino nangna ayung angan basida lining bagi phi lainga nga senaga lagi sibo hoine chumine siti lining badugi phijoline soire dana site aigi mohutta lining badu oina hogalaga lagla malene masigi Mairen sindi onthok chawkreda masigumba Mairen sindi ai amuk phawba ukhidri kanade ining thaugi manakta hekta puraga kadurage ening thau nanai tolabana kurumjai nanai na lambi da chatchabada chawkraba Mairen ase thengnadari phajaman khraduna nanai na ining thau da kachage haiduna pujarakpani nanai na Mairen asibu ining thaugi mafam da kachari lakna dana lawsanbiyu ai pele nang naigi damaktani haidana purakliba Mairen asi ubada ai pele nangi Mairen asigi mahut oina sana lupa khara pujako
ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯍꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯈꯣ. ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. 이점 점바 ममल याउदबा मरेल अमखक पीरुबगिदमक्ता निंगथौना सना असुक याम पीरदी अइसु इनिंगथौदा ममल अतांगबा पोचे खरा पीरगा येंगलगे अई हयेंग निंगथौ कोनुंग काबदा युमदगी सना लुपा ममल यामलबा मयाम अमा ओइना पुरगा लाक्लगे मदुगी महुत्ता निंगथौना अचौबा mana ama aidamag soidana pirakani sana lupa khawjaw macha amakak pirubidamak sana bora ani ahum pithorokpasu kanana khangni Mantri Nangna ningthawagidamaktani haiduna purakliba sana khawjaw asigidamakta ningthawoina apenba phongdokli. Nangna purakliba sana asigi maman oina aina mana ama pirage. Nangdi shel paibanina sana lupa oina mana oina pirabasu nangdi pamloi. Madugi mahutta nahan ahan namana katlamba Fajakraba Mairen nase masi oina mana oina piragedo Mairen nase nang pujakro. karina tawriside aina khalubana ma tawthorakpana ma onthokpagi laibak aiduni Itaw, ako'y umang istalay bayong singase. Basum, hengelakna siba masing sum hengelakle. Ako'y siksil logra badi soy na siba tari itaw. Jumi itaw, yung ako'y si singbada. Taibang migum na singi hainaribani. Ako'y munna kanaba matsangi. Ako'y gikangjaba, haijaba, upay pumnamak puto asi itaw. Marup mayam tabiu, ay haijage. Hojik ayingbadagi koknaba lambidi umangsida leiriba lainingba mayamna tawbagum aikhoigi hakchangsida laikhom taisillaga leiradi ayingbadagi ngakthokani aduna aikhoi isada laikhom taisillaga leirasi Adu itaw laikhom amotpado sum taisallaga leiradi aikhoigi nankraba matusi motlani itaw aduga karigumba ising da thenglorabadi loina kokhrani aina sum khanbada numidang da pairiba tandan mayam mase masi mayam pharaga bora amda hapsilase aduga mai oina tiklase maduna phagataba mali taw maduna pharani itaw aish itaw gi koksidi adum yahe Kaloy makoy nga kanari basibo. Odok badi dako. Uy ba yaba wadi abat ka kanari na makoy siya. Itaw kare yam na pasi. Tandan masing yam ligay horen may sa yan na pao ka daw bani.
Ya. ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯡꯕ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ ꯃꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯛꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ Masina khwaidagi phaba lambini itaw. Yung akoise migumna singi hainaribani. Karino itaw? May si isa sadeda. Adum ingnaga leirene. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯁꯥ ꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯌꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯩ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯇꯟꯗꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯍꯅꯨꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅꯒ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯪꯖꯥꯁꯦ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯣ